Bwskangni Osa mwtaino naharwi Baijalbari thanani bising khopjaknai club tongmani rokno joto club ni president secretary rokno twi meeting khlaijakha tini. Meetingo salaijakha Osa mwtai terno kaham kwrwng khe palainani tai walai suklai kwrwi khaiwi naithothok changdotok khaiwi palainani kobokjakha. Tini chwng Baijalbari thanani under o je clubs, bazar tongnairokni bazar secretary, president, club ni secretary, president no twiwi chwng tini Durga Puja ni upolokhe chwng tini meeting khlaikha. Meeting o borok 30-35 jona meeting o attend khaikha. Chwng bahai khe chini bwskangni Durga Puja no kaham khe chwng celebrate khaiwi kuno chini thanani under o kuno durghotona wngya twi khe kaham kwrwng khe bulai toklai walai kwrwi khe chwng kaham puja khlai manani bagwi chwng tini meeting o sajakha. Borok bo assurance rikha, o bosorni puja kaham kheno khainai, borok police bai cooperate khainai, borok joto phari khlainai, kaham khe khainai, tei sajakha borokno baireni kuno chanda rok buino jobordos ta khlai hinwi sakha, borok bo obo sakha, borok comply khainai, abotwi khe najakglak hinwi sakha, aboni twi chwng tini meeting khai ta meeting paikha. Sir, koita club no twi khlaijakha meeting? Club to ang list o naina nangnai, club to 30, 25-30 khan wngmano club.